ahorita en el autobús de... Ahí está, ahora sí. Nos disfrutamos ahorita en el camión de nosotros, ya listos para subir al escenario, nomás que traemos 2 invitados de nosotros, grandes amigos de Monterrey, Nuevo León. Él es el terapeuta de mi compadre Chapita, integrante del grupo El Plan. El que toca el teclado. Lorenzo. El que toca el teclado. Lorenzo Williams. El de la diadema. Se No. pone diadema también, pero él también se pone diadema Ese no de vez en es. cuando. No, bueno, ese no es. Bueno, Pero es uno de esos, ¿sí? Es uno de esos del Pero Plan. greñudos. Mira, venga, sígame. Está dormido, despacito, porque lo van a despertar, anda bien cansado. Déjalo. La mañanita. Puede ser peligroso. Como ronca. Irma por 5 años. Compare. Mande. ¿No quieres un agua? ¿No traes sed? ¿Estás bien? Tengo pues. No, toma agua, güey. Toma agua, güey. Toma agua, güey. Salud, güey.